võime vist nüüd tõesti rahuks minna. Ootakse! Kuidas on teil lood eesti keelega? Sellega ka ei ka. Kuidas palun? Mis okei? Miina, ma pean vist siia jääma. Ma tahan teile rääkida eesti keele puhtana hoidmisest. Nii, kõigepealt. Eesti keelt ei ole sellise. Ma olen ju tegelikult kogu aeg siin olnud, lihtsalt teise nime ja kujuga. Te pole lihtsalt seda märganud. Silloin.